Nagaland la Health and Family Welfare Minister P Paiwang Konyak pra janaise doctors aru medical officers khan ke bi administration aru police department nishina reshuffling aru rationalization kuribole plan kuri ase. Itu logote transfer aru posting khan 3 sal tak limit rakhibole plan thaka koise. Minister koise medical practitioners khan kote pathaile bi jabole tayar hobole lage aru transfer nohoile bi posting kuria la letters khan entertain nakuribole janaise. DHD la conference hall pra review meeting September 2nd te loa homoi minister pra hospital la condition bhal kuri dibole yakin dilaise koise. Aru aya homoi khan te top doctors aru super specialist khan ke appoint kuribole bi koise. Minister Paiwang pra aru koise Paiwang pra aru forensic experts khan ke posting kuri kena manpower bishi dibole priority rakhibo koise.